Itong framework agreement ay kabastusan ito, kalukuhan. Este el más fuerza palabra del chairman del Moro National Liberation Front, Nur Misuari, con el presente negociación del gobierno nacional junto con el Moro Islamic Liberation Front na liderato de Al-Hajj Murad Ibrahim. Ella expresa rabio cuando recibió con el un carta desde Palacio del Malacañang que taabla kaya para el ila antes acuerdo junto gobierno nacional del año 1996. Having this framework agreement, the government will be able to establish an autonomy with only 5 provinces, not 15. Well, where is the 10 provinces? Where are the 10 provinces now? Is this not a flagrant violation of international law? Ella habla pa, este un directa violación del international law que puede llevar a International Criminal Court por causa na unlawful framework agreement junto con el MILF. Ella habla pa, hindi mas na existi el grupo del MILF, siendo dividido ya este presentamente, donde un indicación asigun, el nuevo grupo del Bangsamoro Islamic Freedom Fighters que estaba mismo na liderato di Murad. Only the Philippine government and the Moro Islamic Liberation Front. Moro Islamic Liberation Front does not exist anymore. It has disintegrated. 400 armed men from Darapanan left behind after Abdul Hamid had left, has joined up with Kato, Alim Amiril Umbra Kato of the BFF, Bangsamoro Islamic Freedom Fighter. Ella habla pa, hindi mas na existi el grupo del MILF, siendo dividida ya este presentamente donde un indicación asigun, el nuevo grupo del Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF, que ta causa susto na Maguindanao que estaba antes na liderato di Murad. Por causa con el tensión na alrededor del casa de Misuari na San Roque. Notable también el presencia del militar y mga pulis, quien tabi siya con el alrededor del barangay. Durante el press conference en delante aga na casa de Misuari, mismo mga miembros del media, prohibido también cubrir el cosas adentro de su casa. Albert Luna, Dateline Zamboanga.